Ирон адӕмы рагондӕр бӕрӕгбӕттӕй иу у Таранджелос. Бӕрӕг ӕй кӕнынц сентябры ӕртыккаг цыппӕрӕмы. Ӕмӕ алы аз дӕр адӕм ӕрбамбырд вӕййынц, цӕмӕй Хуыцаумӕ скувой. Йӕ кувӕндон ис Тырсыгомы, бӕрзонд хохы сӕр. Йӕ боны нывонд кодтой фыс кӕнӕ урс уӕрыкк. Бӕрӕгбон-иу ахаста цалдӕр боны. Куывтой Таранджелосмӕ, цӕмӕй сӕ йӕ хорзӕх уа ӕмӕ хорз тыллӕг сымбырд кӕной. Не сфӕлдыстадон къорд абон абалц кодта Тибмӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Хетӕг. Нӕ фыдбылыз куыд уӕм, нӕ маст куыд уӕм, ахӕм арфӕ нын ракӕн. Хистӕртӕ кувынц, цӕмӕй сын Хуыцау хосты лӕг радта. Таранджелос у ирон адӕмы ӕппӕт кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ бӕрӕгбон фӕзынд Батрадзы мардыл Хуыцау йе ртӕ цӕссыджы куы раппӕрста, уӕд. Кӕм ӕрхаудысты, уыцы рӕтты фӕзындысты ӕртӕ дзуары – Мыкалгабырты, Реком ӕмӕ Таранджелос. Таранджелос бӕрӕг кӕнынц Тибы, цӕуынц ӕм Тибӕй рацӕуӕг адӕм. Уыдонӕй сӕ иу у Кучиты мыггаг. Цӕмӕй нын нӕниз уой нӕ бӕстӕ, цӕмӕй фыдбылызӕй хызт уӕм, цӕмӕй кӕстӕртӕ амондджын уой, цӕмӕй кӕрӕдзи бирӕ уарзой, нӕ фыдӕлтӕ куыд уарзтой, ахӕм уарзондзинад хъуамӕ уа нӕ хистӕртӕн ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕн иумӕ. Цымыдисаг у, ацы бӕрӕгбон куыд бӕрӕг кӕнынц, уый дӕр. Фарон рад ӕрхауд Кучиты мыггагмӕ. Ацы азтӕ йӕ бӕрӕгбоны фысымтӕ уыдысты Къацтӕ. Ардыгӕй Тибӕй рацӕугӕ чи у, Тедетӕ, Боситӕ, Къацтӕ, Кучитӕ, Джергатӕ. Бирӕ. О, Еродонмӕ кӕй баф, ну, кӕмӕ схауы, кӕнӕ хӕлттӕ сыппарынц, кӕнӕ чи кӕй бафӕнды, ой Ёй йӕ райсы куывд, ерӕй фарон мах райстам аци азмӕ мах скодтам мӕнӕ нӕ мыггаг. Ерӕй мӕнӕ ерӕй иннӕ азмӕ та мӕнӕ ӕртӕккӕ рабӕрӕг уыдзӕн фӕстӕдӕр чи йӕ фысым чи уыдзӕни. Мӕ рабӕрӕг уыдзӕни мӕ йӕ йодон райсдзысты. Таранджелосы бӕрӕгбонӕй уӕлдай ма абон куывтой Мыкалгабыртӕ ӕмӕ Рекоммӕ дӕр. Ӕртӕ дзуарӕй дӕр адӕм куырдтой хорз тыллӕг, бӕркад ӕмӕ бинонты фарн. Стыр Хуыцауӕй кадджындӕр чи ничи. Ӕмӕ ӕртӕцӕстджы не рыппӕрста ӕмӕ кувӕндоны алы аз дӕр уалдзӕджы ӕмӕ фӕззӕджы, мӕнӕ йе ррӕстӕджы куывд. Ӕртӕ табуйаг дзуармӕ Таранджелос, Мыкалгабыртӕ ӕмӕ Рекоммӕ алы аз дӕр бакувынц сентябры ӕртыккаг цыппӕрӕмы. Ӕмӕ алы хатт адӕм ӕрӕмбырд вӕййынц, цӕмӕй Хуыцаумӕ ӕртыгай чъиритӕ ӕмӕ кусӕрттагӕй бакувой. Плиты Хетӕг, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ.